Oro pho naithok khe bale, bale. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Chwng khe tini Delhi bo thanai, hinkhe Delhi ni bangma, bangma ya pho keha ya khe kenwi jaga ni keha sneaker store o chwng thanglainai. Hinkhe abo sneaker store ni chwng review ya, mane aro kma kma mai thao abo phno ano nangno, hinkhe ang je jaga thango nangno loge twi tongnai, nang ani bo video no paiya sak nai tongdi, hinkhe je ani channel no subscribe khe khoma rok tok ani channel no subscribe khela di, hinkhe ani video no cha hinkhe like khe di, comment khe di, hinkhe teke share khe ni tapok di do, hinkhe hindi ani loge Delhi bo. Tao khe bale metro suk phailai ha chwng pala. Khasi khe ma phaio. Naithokmani. Mo bwswk premium. Sama. Mo bwswk. Bo khe bala abo dogai. Jota rok se bo dikhe khe kok tio. Bo khe bale, bale veg, non veg store. Bo khe jota rok po tong bo dikhe ma. Jang khe tupi rok, shoelace rok. Mo khe mask rok, tupi. Jang khe jota nailai pai tong. Morok gama soro jota rok se keha keha se 15,000 rok. Naidi jang rok phuchi jota, jang rok khe bale sports wear, bo khe bale skirt rok, morok gama saring siya, bo kaha kaha se 2100 rok. Tamo magazine da? Sneaker ni se. Kainwi ha. Aunty rok kani manwi kha khe bini mwkhang ni glow se different wng thango. Smile. Naithok tamo. Tok khe chwng rok keha restaurant o haphai ha sisa chani hiye bo khe bale Koris Korean Dining Restaurant. Hinkhe bo khe bale Safdarjung o Delhi o. Hinkhe nang no khna ano boni interior rok bekhun to chwng pura 7, I think bwswk 45 minutes le manwi sikra na chwng phataro. Seat ma yang ye 45 minutes se manwi sina nai jang chini para. Bo khe nailai tongo hok khai. Chini samo se khra kha churi ti um bang no se naithok o se cute. Bo khe balai khe to interior roni bisingo. Bo khe balai chini jaga. Bang pho chini para o. Cute. Hello. Koris, bo khe Guwahati rok pho tongkho, hinkhe chini pa chwngno suggest khe ha bai ha rok phaidi hiye. Ang bai chwngno sok phai ha tini. Bo khe bini menu rok. Bo khe sok phai ha. Tamo? Peach iced tea. Iced tea. Ne, ne, bangni cha sai khe se. Toto keha jaga change kheha, mosa naithok. Jangni rok phano ano bekhong tong. Gere bro de ha ma ba ha. Wow. Aeroplane, Eiffel Tower. Omo khe silai, o hera phere. Kokai nono sulai tongo. Mai mo. Khe tabuk bo chama keha suk phai ha. Bong khe tabuk bono prepare khenai. Expert. Bong khe bale expert. Bo khe bale kimchi. Tam se kom bisa kimchi. Bwskang chwng pura sanai chakha kimchi rok. Ni starter ya chwngni. Abono ta service ni bagwi charge khaio ta bisi. Amo ta. Dekho, dekho. Tam. Moni? Jajangmyeon. Jajangmyeon. O chwng movie naiphuru saida mankha omo nwng Korea thangkha khe jajangmyeon ani banda tudi hinwi. Oh. Amo. Netflix ni. Chalai pai tongo. Thuthok. Oh, hi. This is plate. Tak keha chamung sokphaikha. Oro khe bale momo. And guys, sokphaikha oro. Tei chamung chini. Yang khe chai tongbaikha. Jani jani. Tamo mo. Birthday cake rama hai khe rami tongkha. Omo rice, omo mai. Slice, cake slice rama hai khe rai risi de jono. Kaisa kaisa slice. Nairidi, ano nairidi. Ano se ridi hinmani. Ridi, ridi, ridi. I'm waiting, I'm waiting. Toktwi bai mai wrap khaijak. Bongni mane patla wng tongo. Ekdom. Bono tok boro ye, akon ye. Aum. Aum. Ang bo chagana tabuk. Hai. Chagana ta kisa. Narwk rikha. Mama chaliya. Tin tala jora tongo, hinte naidi. Bol has to jiu. Ekdom clear. Nadi, nadi. Bongni mo o layer, o coating, tamni covering, ekdom patla. Bon mo ice cream. Rice yak bai khaya na mo. Machine bai khaya mo. Bas ke tokha. Kwchak amo, I like it. Better than other Korean restaurant. Takhai chwng teisa sneaker store o sokphaikha. Mokhai Super Kicks. Iko. Khe ta oro Lodi Garden hiye keha tongo, aro sokphaiha, bo khe ro khe, oi, or tam tong? Ni konai ni. Ro ang ta nang no phunu ano uklok ding. Bo khe bale abo Lodi Garden hema. Naidi, rok ma tong. Chwng thangnai aro. Thangya nang no phunu ano. Ro khe blong blong tong na khe pura. Wow, oro kisa phai bolong nuksu. How do you feel? Aw, kubui tei no, nahari tokni khorang, ang nang suka. Okay, chwng soknai ha, tao se samo, rok khe bale foreigners rok se nugo. Bangbo chwngno foreigner hinwi wansuk so. Jang khe bale naidi, mata rodi temo light rok. Yay. Naidi bole. Ei, moni mung tamo? Lodi Garden no. Mo ei komo si, o tomb si mo. Ebo bini tomb bo khe Muhammad Shah Sayyid tomb. Wow. Naidi bo. Wah, khungni garden naigede naithok amo se, wah. Ro phaiye mosto khe tongthokma khe ma tongkha aha. Ro phai se sisa brung rok ba rok khe nuk siye ekre bruk po pok no. Arpho naithok o jaga mosto khe ye. Bo khung rok ma rok tumbo e pura park bini song tongo. Hingke borok thongnai rok bo se ro. Evening walk khenai rok bo se. Wow, naithok o. Bini ro le birthday picnic rok se khelai pai tongo hinde. Chini jila hingke le nene snangye ne pa jaga se bodin khe hariyali wng tong. Jane so building se. Bole sampha khe. Ei hindi hap lai gina chwng bo. Tao bon si hai nai na ye. Ang onek excited si hai nai ni. Khe nan ho twi nang twi ang phna nun si rok ma tong. Khe bale kasa thang nai gini. Jara pu si. Wow. Haksa tong khle. Stay hake nungmo se. Ro samo phai khle tong amo se pri. Oh, maha kukroi. Ai bo khali sibla sa. Kirbai sincha. Oh. Oro nai yang nai. Oh. Oh, yang kita am kita am sa. Wow, ro pha naithok kha le. Naithok mo se. Ani gede jang ro. Ake phuni nuk rong na bo. Mosoma kau ro bai su se mo tong hinde. Wa, nang gede. Bo bak ma ba ta. Wow, jang le bro ra picnic rok khe pai to. Tao rok bo thang pai to. Bapre boro se. Mosto khe aram khe ma tong kha. Jang chimpa rok. Wah, bro bang amo se. Bo bro bang amo. Mosto khe bang hingke ro wo free entry. Ang chwng tini phai ha, hingke tini se puila chwng ro phaio, hingke roni bo jaga mosto khe naithogo. Hingke tao sisa daidi phai ha, hingke chwng tao sisa tongmai khamu. Arpor chwng mosto late wngkha phaimo, hingke ang bo e chwng daidi no mang khaini ha. Kete khe ang si sisa kira o body ma rok khe. Photo bo pai yogo horo khe bale bura haro de nuk tongna hiya abo keha story rok tong hiya photo bo pai khe uklok rok bura haro ka tong abo di ma rok wano hiya ang mosto khe kira ko. Ang na ga photo bo thai ya khe ma tong sa ha hingke jang khe bale bang khe photo bo lai pai tong kho ta pho. Hingke jang rok khe bro po tong ni bro bang amo se birthday rok celebrate khe pai tongo, ordek khe bale gan rok cha lai ni cha pai tongo, game thongnai rok thong pai tongo, tei cricket thongnai, ball thongnai pa thong pai tongo, chwrai harok hugra rok po se. Hingke chwng khe jang tola khe thangya tha, mam he mosto bro bang wa jang sila nai gidi hingke. Hore ani bag di. Tang khaisa ni mama. Ani bag di sidi. Tao rok pho pura sampa sampa khe bipai thangpai tongo naithok amo se. Naidi bo khe ai khe naki bo jaga khe hinde. Imang nukya nuk thang thang seng kho ale. Nono buliya.